Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, Уус Алданым дьоно-сэргэтэ, мин Егорова Надежда Александровна диэммин, үс оҕолоох ийэбин, кэргэннээхпит. Бэйэм бу урбаанынан дьарыктанарбын туохтан саҕалаабытым. Тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбытым, онтон бу улууспут киинигэр Бороҕоҥҥо көһөн кэлбиппит. Уонна 2 сыл декреккэ олорбутум. Ол олорон туох эбии дохуоттаныахпын наада эбит диэммин толкуйдааммын иистэнэн саҕалаабытым. А так бэйэм бастакы үөрэҕим конструктор швейных изделий диэн, иккис үөрэҕим бэйэм дьиҥнээх идэм инженер электроснабжения. Гынан баран ол иистэнэн саҕалаан бараммын сөбүлээбитим аҕай. Бастаан оҕолорбор тикпитим. Онтон оҕолорум кылаастарыгар детсадка группаларга тикпит тигэн киирэн барбытым. Онтон олох үчүгэй дохуот эбит дии санаабытым. Туох эрэ атыны бу Бороҕоҥҥо, Уус Алдаҥҥа ким даҕаны оҥорботун оҥоруу ханаам кэлбитэ. Оннук сэмээр бэйэм социальнай ситимнэргэ саҥа дьарык тугу толкуйдуохпун сөбүй диэммин көрө сылдьыбытым. Оннук көрөммүн массыыналарга туох автополики эва материалтан оҥорор интэриэһинэй баҕайы эбит дии санаабытым. Уонна массыыналарга утепление, чехоллар, уопсайынан киэргэтиэхпин, били тупсарыахпын баҕарар аҕай этим. Оннук бастаан ол иистэнэрим хаҕалыырбар социальнайтан туох ылбытым. Субсидия ыламмын кыра массыыналарбын ылбытым. Дьэ бастакы туттар тэриллэрбин атыласпытым. Онтон ол Эвалары тигэргэ специальнай атын улахан промышленнай массыына наада буолар диэн буолбута. Туох-туох наадатын эмиэ көрбүтүм, иһиппитим. Үөрэтэн бараммын туохха кыттыбытым. Центр занятости эмиэ субсидия ыларга бизнес-план суруйаммын кыттаммын, ыламмын, дьэ ол массыынабын атыласпытым. Онно гаражпар үлэлээн хаҕалаабытым. Дьоннор массыыналарын аҕалан туруораллар миэхэ. Той күн күнү үлэ чааһа бүтүөр дылы оҥорон бүтэрэбин. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, урбаан биэриини сэҥээрэн көрөөччүлэр. Мин Василина диэммин, Уус Алдан Бороҕонугар олоробун. Бэйэм буоллаҕына элбэх оҕолоох ийэ буолабын. Үөрэхпинэн, идэбинэн офтальмолог бырааспын. Билигин оҕобунан по уходу олоробун. Ол кэмҥэ буоллаҕына дьарык көрдьөөммүн, бу бэйэбэр сөптөөх эбит диэн талан ыламмын минньигэс ас астыыбын. Сүрүннээн торт уонна десерттар. Манан дьарыктаммытым балтараа сыл буолла. Бастаан арааһы барытын толкуйдаан көрөн бараммын бэйэбэр чугас сөп эбит диэн астаан көрөн сөбүлээбитим. Биһил успутар тордунан астаан дьарыктанааччы элбэх. Онон буланы ураты киллэрэммин детский торты оҥоро сатыыбын шоколаднай фигуркаларынан. Эбии бу маннык макароны диэн печенькалары киллэрдим, клубники в шоколаде уонна туохпун элбэтээри, кэҥэтээри диэммин ассортимент пирожные макароны диэн набордары оҥоробун. Обычный стандарт туортан ураты буоллун диэммин. Урбаанынан дьарыктанар диэн эбит ис-иһигэр киирдэххинэ наһаа интэриэһинэй эбит. Бэйэбэр оннук саҥа арыйыыны оҥордум. Эмиэ кэҥиир, улаатар, дьоҥҥо мастер-класс оҥорор былааннаахпын. Бу дьиэбиттэн киэҥ эйгэҕэ тахсан студия арыныахпын баарым. Былырыын ол курдук социальнай защитатын соцконтракт диэн көмөнөн туһаммытым. Бу маннык саҥа техникалар олох саамай туттар тэрилим буолар бу. Онон пищевой картинка бэчээттиир принтердар, лаардар, холодильниктар. Онон сороҕун туруора иликпин, студияҕа бардахпына туруоруом диэммин. Государствоттан маннык көмө баара наһаа туһалаах дии саныыбын. Эдэр саҥа саҕалааччы урбаанньыктарга киһи бэйэтэ били ылла даҕаны оҥорор ыарахан, онон наһаа күүс-көмө буолар. Былырыын оннук курдук ол конкурска кыттан бизнес-план защиталаан хапсыбыппыттан наһаа үөрэбин уонна махтанабын. Үтүө күнүнэн. Здравствуйте, Василина. Хайа, бүгүн урбаан биэригэ тугу көрдөрөҕүн? Ева Полик это? Аха, мин былааны Ева Поликтары оҥоробун массыыналарга. Аны эйиэхэ хайдах оҥорорбун кыратык быстах көрдөрүөм уонна эн бэйэн үлэлиэҕин. Мин миэхэ ола хайдах тугунаргын кэпсээн көрдөрөн биэриэм. Оттон под моим руководством мен оҥорон көрүөҕүн сөп. Так бастаан былаана бу эрдэ арыый бэлэмнээбитим баар сөп. Манна буллаана хайыбыт бу строительный фен диэн материалым кытаанах баҕайы. Онно именно сылытан бараҥын туохтугун форма биэрэҕин. Уонна тиктэххинэ ити бу манан туохтара хаалан хаалаллар. Машинка тугун суола. Ол ону туохтухханаата маны холбугун. Онон үрдэрэн биэрэҕин. Онон аллара баттаан биэрэн. Баттыын. Аха, ити именно токуруйар сиригэр. Олох наһаа кытаанах эбит дии. Адьахайдаах күүс үлэдэбит. Аха. Уонна ити именно сылыттан эрэ хайыгын форматын биэрэҕин. Син сымныыр курдук да? Аха, сымныыр. Уонна ити туохтаабыт сирдэргэ балары уурталаан биэрэҕин. Били токуруйан баран. Маннык да? Аха, илиин хэрэнээр итиинэн инник уурталаан иһэҕин. Уонна бэйэтэ сойон били форматын тутан хаалар. Маннык уурабын да? Аха. Ити диким өйдөрөн бил. Арый били рельефнэй өттүлэринэн, формалаах буолун өттүлэринэн. Уонна ити ол газ педалин аннытынан иҥэн үрдэрэн. Ити көр хоппоҥнуур дии. Бу, бу да? Аhaa, итинэн үчүгэйдик үрдэрэн баран, эмиэ балары уурталыыбын. Маннык да? Маннык Аhaa. Маннык. Бу бэйэтин эргэ полигын ылабыт. Бу менер холоотоххо манан бартаата эҥин суох, ол иһин ол ити ойоҕос ковролиннара ынырыттыбыт, киттийбит буолар. Уонна бу сидиэньэ аннынан аһаҕас хаалан хааларын дьоннор эмиэ сөбүлээбэттэр. Мин эмиэ сөбүлээбэппин оннугу. Олох барытын полностью саба сатыыбыт. Ол иһин маны ылан быраҕабыт уонна буллаана бастаан мээрэйдиигин. Бу маннык ширинатын уонна бу длинатын. 64 уонна ол онтон киһи атаҕа Бу хаама үөһээтиттэ. Наһаа үөһэ барбаккын. Атаҕын тиийэр сирэ диэбиккинэ. Маннык да. Аха, ити курдук. Уонна бу сиденье анныгар эмиэ 5 сантиметр фильм барар гына токурута. Ами аҕуһун төрт. Аха. Аҕуһун бес. Манна бастаан токурутан симпэхпитин наада. Кытаанах баайыбыт Бу имитация стеганая кожа диэн ол иһин атын арый кытаанах. Ти ромбик сота көрүҥэ буллаҕына туох оҕус болар. Арый сымнаҕаста. Арый чэпчэки. Маны барытын күскэ тута-тута хайахха наада. Бастаан маннык основатын буллараҕын. Онтон феннаан дьэ быһарбытыгар билин арыы сымната түһүбүт. Төһө өр ыстарабыный маннык? Маннык тутан көрөҕүн. Били токуруйарга Токуруйар буолла даҕаны сымнаабыт буолла аны хат буолар диэбитим. Аны төһө өр маннык үйэлээҕий, төһө үйэлээх буоларый? Үйэлээх паай материал олох бөҕө уонна биһи тымныыларбытын таах Тулуйар да? Аха. Ну вот таҥас курдук дьэ короче мин бэйэм методикалаахпын. Выточка оҥоробун. Тохоруйар сир. Тохоруйар сиринэн. Онно маннык тутан баран бу холобура лишнейденер дьэ. Маны маннык быһан биһэбин. Кини маннык быһа-быһа туохтаан иһэҕин. Оннун булларын Оннун булларын иһэҕин. Так лекаланан үлэлээбиппин. Потому что массына-массына иһин биир барыта тустуһунан болор. Кузовтара биир эрээри комплектацията атын буллаҕына ис өттө эмиэ атын буолар. Бу быһан киллэрдибит. Мастерскойум королевата бу турар. Специально бу маннык эвополиктары кытаанах материаллар дигэрбэр ылбытым. Аҕыс хос кожаны тигэр. Именно шагающий лапкой диэн лапката атын аһаасы. Бу була кантователь. Ага. Бу мантыка эмиэ тууллан уларыйар. Холоро мин атын иистэнэр буллахпына мантыкайбын тууран уларытабын. Лапката эмиэ уларыйар. Именно бу маннык деталлары окантовкаларга туттабын. Сөп. Аны билигин бу выточкаларбын иһин тигэн биһиэм, онтон бу маннык кытыытын финишнай тугун хайыам көстүүтүн. Илиигин эрэ диэбит. Кытаанах буолан Оҕоллорго хайыгы ыарахан олус. Аны көбүттиэ олох. Күскэ тутуохха наада. Ньылбырыттын да уже көтүрүөххүн наада. Бу буллаҕына остуолу кытта тэҥҥэ 60 тыһыынча. Бэйэтин бу маннык специальный остуолун кытта. Тээн билин гынан көрөҕүн да. Билин буллаана түмүктүүр үлэтэ. Бу баттан үөһэттэн хаҕалаан итинэн уккутун курдук. Э атахтанан бастаан ол тугу. О ити Ой. тиктин. Маны маннык. Э өссө маннык анньабын. Аха, чобулааккын көтөҕүллэр. Э аха. Бонник. Баран иһэҕин. Аа, наһаа уустук эбит. Тигиитэ түргэн эрээри, туттуута-хаптыыта, киириитэ, тахсыыта ыарахан эбит. Тутта үөрэммэтэх киһиэхэ. Аха, оннук кытаанах буолан Кытаанах эбит. Өҕүллэргэ ыарахан. Токуруйа сирдэригэр ыарахан баҕайы. Төһөнүн күүскэн ньаҕын да чон үчүгдүк сыстар. Аккуратный буолан. Маннык токуруйабын. Инник токуруйан иһэҕин аха. Илиигинэн плавно хайысхатынан батыһыннаран иһэҕин. Аха. Маны кэлэн тохтуугун аркаадик өссө кырдык кэлэ түс. Аха. Күүскэ димис. Чэдэ. Тохто. Аны маны баттыгын. Задний даҕан. Бүүрүк оҥоробун да. Аха. Хөп да. Аха. Маны баттаан бараммын. Дьэ. Уонна. Дьэ. Маны сиэтин биһаанда уонна. Уонна ди көтүллэн барбатын диэн сиэтин кэбиппит. Шу көтүллүбэтин гына. Ой. Көрдөрө хотуйбут. Бу курдук. Аха. Уонна маннык бэлэми таһааран доктор олордубут. Фенныыбыт, форматын өссө биэрэбит. Уже почти бэлэм. Аны шөбатык маннык итинник баттыыбыт. Аха, местетин бу били хайаҕастарынан иноровна түбэһиннэртээҥин батарыта баттыгын эми күүс уох үлэтэ. Күүскэ баттыаххын наада. Инне эмиэ үчүйдүк хамсаабат гына аха билигин эрэ аха. Хөп буолла Инник үчүйдүк олордо аха. Уонна кыратык ити машинка суолун кистээҥин хайыгын үрдэрэн биэрэ. Бу балары. Строчкам аха. Аа, бу баларын ити суоллара хаалан хаалар аха. Сиденьебитин саҕарытан көрөбүт. Ой, бу туох да мэһэйдээбэт буолуохтаах, инниэр-кэнниэр барарыгар. Аа, сүүрэ сылдьыбат. Аа, сүүрэ бу тугугар олох мэһэйдиэ уохтаах били рельсатыгар. Хырдык дьүһүн ону уопсанан массыына иһин кэҥэтэр, хырдатар, ырааһырдар. Оны хас биирдии бэйэтэ көрүнэ сылдьахтаах буолаа дии. Сууйа хото сылдьар таххаһын бир өр сулууспалыыр. Бу була чехоллар. Эмиэ бу полик оҥотторбут заказчик туохтаабыта, сакаастаабыта, массыынатын сидиэнньэтин барытыгар диэн комплект сакаастаабыта. Ону бу дизайнын эмиэ аһа барытын бэйэн толкуйдаар диэбитэ. Бу була холобура комбинированный чехол диэн. Наһаа эрэйдээх баайбаны быһыылаах буолаах дии. Бу специально били декоративный детальдардаах, декоративный строчкалардаах. Бу эмиэ били олорорго туохтуур анатомическай диэххэ сөпти. Уонна бу эмиэ декоративный стеганый эко-кожалаах. Бу была простой эко-кожа. Үтө күннэн Василина. Привет. Хайа, Надежда, оҕолорбутун десакка дьүбүччэ чэ бириэмэлэммиччэ урбаан биэригэ уһуллан хаалыаха. Бүгүн буллаана медовый торт пропиткалаан выравнивайдаан киэргэтэн уонна бу трендовый макарошки уонна бу клубника в шоколаде оҥорон көрүөхпүт төһө кыайарбытынан. Бастаан буллаана бу медовый коржиктарбытыгар сырно-сливочный крем оҥоробут. Ону бастаан бу миксергэ барыахха. Крем оҥоробут да? Аха, крем оҥоробут. Манна булааны бу висылаах бэйэтэ. Ону баттыыбыт. Мигайдаан бүттэҕинэ 70 грамм сахар кутаҕын. Ой, ону мен манна кутабын, аны сеттон диэн таһаарар. Таһаарар. Билим кутту. Кут. Кыралаан кут. Сеттон. Аны şu миксери баттыбыт. Буоллаҕына олох. Робот кут. Аха, бүттэ. Сахар бүттэ. Мантан буоллаҕына 205 грамм сыр кутаҕын. Маны 0 диибит. Аха. Мигайдаан бүттэ да кутаҕын. Бу маннык просто баһан ылалабын. Аха, кутан ис. Түһэн иһин. Оннук тордунан дьиҥнээхтии дьэ хайаан көрөхпүн наһаа баҕарар этим. Дьиҥэр Күүс бэйэтэ. Аха. Дьиҥэр туох киһи баҕарар киһи кондитер буолар дииллэр дии. Олох тулуйсар киһи. Туох баҕайы үлэ дии. Тонкая работа. Арыйар буолла дии, чок оҕор Кыратык оҕор. Он инне ууран кэбис. Мигайдаан бүттэҕинэ 205 грамм. Бу тугуй? Сливки. Сырно-сливочный крем. 205 диэтин. Бу маннык мастер-класстарга үөрэнэбин онлайн. Уонна дьэ манна эн араас эксперимент оҥоробут. Мантайбытын билин эрийэбит. Кыра скоростан саҕалыыбыт. Бу былаана антибрызг диэн. Мантыта хох былаана сливкин манна кыһыллан хаалар. Анда хас күн көрүттэрэ? Бэйэбит көрөбүт. Бэлэм буолбут бэйэм манна көрө бараҕын. Билим былаан биһи биир килилээх медовый торт оҥоруохтаахпыт. Биир килибитирдин бу бачча хас эрэ слой диэн стандарт стандарт курдук буолар. Ону былаана араас-араас буолар. Именно миэхэ маннык 10 коржиктан тахсар. Мантан блин хаҕалаан көрдөрө. Буолла бастакыта хамсаабатын. Бу подложкаҕа хамсаабатын диэн маннык ууран баран тиэрэ уура. Потому что маннык буолан хаалбыт. Гына Онно кириэмин коржигын хаҕа тэҥнээх курдук буолуохтаах. Туга толщината халыҥа диэ. Хадара миэхэ бэйэм үлэбэр холоотохпуна туох баҕай. Нежный. Наһаа нежный. Мин олох илии күүһүнэн кытаанах илии наада буллаана манна сымнаҕас буолуохха наада эбит. Оҕобор 1 сентябрьга торт сакаастаабакка хаалбыт. Онно били хайаан хайдах эрэ ол кэмҥэ били хайаабытым. Торт оҥорор эбиппин диye. Өй киирэ хаалла да? Өй киирэн хаалбыта. Бэйэн бэҕэр үлэлээн дохуот оҥосторун Атын олох саамай сөбүлээтим диэхэ Только били бириэмэ аттарыыта миэхэ арый кыратык ыарахан көрө олордох буоламмын. Аха, туох Десат оҕолордоох киһиэхэ иһин биир ыарахан. Миэхэ мүнну. Туох ровно каникуллар, өрөбүллэр, хаамый үлэ үгэнэ. Ол иһин маннык аттараһатыыбын. Биир күн все коржи, Бисквити буһарабыт. Ассыныгар барытын пропиткалыыбын, өйүнүгэр киэргэтэн маатылыыбын диэн. Мин эмиэ оннук гына сатыыбын. Олоро биир күн барытын заготовка бэлэмнээн кэбиһэбин. Онтон дьонук уону киһи үлэтэ түргэтиир. Уонна то бу самозанятай буолбуппун сөбүлүүбүн аҕай. Бириэмэм бэйэм бэйэҕэр, бэйэм бэйэҕэр хотунгун. Оннук онтугата хаамай ордук дии. Хаамай бириэмэҕэ то Кыра оҕолордоох киһиэхэ биир барарга кэлэргэ. Бэйэм бириэмэҕин бэйэм бас билэҕин. Улууспутугар ити саҥа саҕалааччы урбаанньыттарга көмө баара наһаа үчүгэй эбит дии санаатым. Бастаан наһаа долгуйбутум. Хапсым суоҕа, наһаа элбэх торт астааччы баар. Атын эмиэ айгиэлэр эмиэ баалар буолаа дии. Ол иһин долгуйан долгуйан бараммын ээ чэ кыттыам аата диэн бараммын кыттаммын Эрийбиттэрэ долгуйан олох. Долгуйуу баҕа адьахай көмө буолар булаа дии инник. Ити миксердарбыт, оһохторбут ыарахан булаа дии мээнэ ылын да хаҕалаабаккын. Бэйэн ылыныах диэтэххэ Бэйэн саҕалыырга ыарахан соҕус. Миэхэ эмиэ оннук туоҕунан социальнай контрагынан ылынаммын холобура В основной улахан тохторбун онон улаҕам дии. Аны маннык көннөрөн биэриэхтээхпит. Мин гынан көрөмүн. Аха. Эбини өссө чарааһатан биэрэбит дии. Көннөрөн биэрэҕин. Просто да? Аха. О чарааһата гына. Э чарааһардабын дии. Чарааһарда. Ой. Аха. Көнө гына хайыгын. Аха. Аны бу ордуккун манна иирэн кэбис. Аха. Маннык сыһан. Аха. Аны үрдүгэр кутабыт. Манан ордук тарҕатарга. Маны ууран Маннык ууран бис. Ой. Маны күөһээттэ буолка ник көнөтүк тут. Маннык да. Чэнник. Киһи баҕарбытын курдук сытан испэт эбитчэ. Атын бастаан ник буолар. Нежный туттуохха наада буолла. Илиигин көрөн үөрүөх буолуон наада буолла дии. Илиин өрүнэн. Көрдөххө так ылан маннык быһаҕынан тык гынным да көбүс көнө буолуох курдук саныыр этипмин. Уонна эмиэ ойоҕоһун тэҥнээн. Аһаа, маннык ойоҕоһун үчүгэйдик төгүрүк гына маннык тэҥнээҥҥин. Атыан будущее маннык туохпунан мин биир туохтугун. Дьарыгырар булахана иһин биир тэрилтэ курдук тэринихин баараан да. Үлэһиттэрдээх эҥин. Үлэһиттэрдээх иһин баарбаппын һэ. Потому что аска маннык наһаа ответственностаах Ол иһин бэйэм Аркадий Качевтук. Дьахпын хөп дии. Дьахпын сэ. Бу маннык ылаҕан һэ. Ылала маннык кутаҕын кытыытыгар бастаан. Оны мантан анньаҕын. Ханан түһэриэхпин баҕарабын. Ханан түһэриэххин баҕараргынан анньан иһэҕин. Хаддere миэхэ олох наһаа намчы үлэ. Так, балаҕаны клубника бэлэмниэ. Ага, нашел. Араастаан маннык. Обычно маннык уураччыбын. Аны маннык гынабын. Уонна ууран ис. Отон хөп буола диэтэххинэ тохтоох. Бу голубиката эбин биэриэххэ. Бери үчүгэй баайдык мээнэ ылан утталаспыт кудуктар даҕаны киһи уураары гыннаҕына туох баҕайы эбит Кыраһыабай ох баар көстүү курдук ууруох канаата диэн хаддары киһи долгуйар аҕай эбит Чэ, курдук Инник аһаҕас сирдэригэр уурдум. Да, значит, торт оҥордубут. Олох профессиональный торт оҥорооһуҥҥа сылдьахпын баҕарар аҕай этим. Ону хата бу урбаан биэрии кэлэн буй-хай түһэрэн биһиини уонна иккиэн бэйэ-бэйэбитигэр сырытыннарда. Бэйэ-бэйэбиттэн бэйэбитигэр Уруок буоллубут. Үөрэнэбит буоллаа дии. Онно уллаана мин туох бэлэмнээтим. Манго маракуйя уонна клубничный ганаш диэн. Мин балары туохха көрөөччүбүн аайы социальнай ситимнэргэ уонна хадара популярнай баҕалааччылар дии оҕолор диэн ымсыырар аҕай астара дии. Бу маннык Бу Бу холобура за день оҥоһуллар һэ стабилизируйся гына маннык плотный буолуон наада диэн. Ол иһин бу эрдэ оҥорон бэлэмнээбитим. Маны маннык куттубут. Биири көрдөрөм һэ, онтон дальше. Бу манго маракуйя. Пүрүөнү Манго пүрүө маракуйяны. Бу буллаана белок, самое главное, уонна миндальная мука. Бу эмиэ ынырык киһи бэйэтэ ылла да оҥорбот. Уроктан. Бу маннык кутаҕын кытыытыгар тиийбэккин. Уонна сөптөөх оҕус крышканы ылаҥҥын маннык баттаан биэҕин. Сөп маннык. Уонна арааны дьүһүннэх буолааччылар дии. Любой дьүһүн Бу красителлээх да? Бу былааны олох кып-кыра нежный розовый красителлээх. Гынна. Аха. Инник. Аттыһар? Аха. Ой. Буулаана объемный буолар маннык маннык гына. Көстүүтэ. Арыйатын буолар. Көстүүтэ гин аха. Будан көрөһүөй. Бу маннык социальнай ситимнэргэ эрэ көрөөччүбүт. Сөп сөп инник буолар дии. Инник оҥороллор эбит дии. Бу маннык. Мантыкайын буллаана кытаанах паай курдук дии тоһугуруу хидирди бу. Бу буллаана начин. Статахпын олох били туох овсяное печенье бу курдук буолуох курдук дии. Начинка киирэн сымнатан сып сымнаас хала. Чэ пропиткалана. Пропиткалана раха. Начаас сымнас. Хата бу урбаан биэрии кэлэн мин Василинаҕа ыалдьыттааммын наһаа үчүгэй торт оҥорорго үөрэнним. Өһөбүлээтим аҕай. Онотон түмүккэ туох диэн этиэм этэ? Бэйэ баҕа санааҕытын толорорго ситиһин. Онно туох даҕаны преграда диэххэ сөп дии нууччалыы эттэххэ оннук суох дии саныыбын. Көмө баар, государство көмө биэрэр, бэйэбит чугас дьоммут көмө тирэх буоллахтарына, механыахпар киһи от души для себя олоруохтаах дии саныыбын. Холобура, сөбүлээбэт үлэҕэр күн аайы күннэтэ туран барыахтааҕар бу маннык үөрэ-көтө олох ис дууһаҕын санааҕын биэрэн туран өссө эбиитин оттон дохуот оҥостор диэн үчүгэй баҕа дии саныыбын. Оттон мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Надежда тылыгар сөпсөһөбүн. Маннык дьыалаҕа туох диэн киһи тулалыыр дьоно, чугас дьоно өйөбүл буолаллара хаамай наада. Саамай поддержка. Уонна ототтон инник көмөнү туһанан арыныан баҕарбыт киһи арынар. Диһаным. Биһи кэҥҥэхпитин баарар баҕа санаабытын иинэтибитти. Ити даҕаны буолуо. Буоларын сөп. Ол буоларын туһугар оны минигэс торпут сен Чэ, боробулыахха. Мин бастакы тортпун.